Jaladang jadi hamu paulihon di hamu, aji-ajian manang gana-ganaan. Jaladang jadi hamu pajojokon di hamu, tiang bahen parningotan, manang batu bahen panoba-nobaan di tanomuna. Lao marso batusi, ai audo Jahoba debatamunai, ikon rado muna do akka ari sabatu, jalan marmuliha bahanom muna ingan aku nabadi ai audo Jahoba. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Yesus Kristus, dot guarni ton di perbadia nah to palangit do tanoon, sai di pasaorma damena tuto di tabe. Amen. Tapuji Tuhata mari tede nomor 16 ayat sada saat tutulu. Mardongan elek-elek, rap mahita martangiang, tangiang panen diangon, rap madok mahita. Ale amanami nadipona gijang, nama nopo hami sian holong niroham, nama ngaramoti hami marhite-hite holong mi, jalana pataho kami di bagasan holong niroham. Mardongan haserepun niroha, upar hatopot hami do na solong hami ho, sian nasaroha, tondi pikiran dohot dogo nami, jala dongan ipe dang poholongi hami, songon pakkolongi Kristus di hami, namian dongolum di bagasat to dinami, alai hutulak kami doi marhite-hite pangalaho nami, hutulak kami do tondim, dang kuraduti hami lomoni roham, ipe sesama nasadusa nahula hami, urupi mahami paturehon pangalaho nami, jala di bagasan penogun-noguni tondi mahami, de ulaon nanaing ulon nami tujolonon, asa gabe patar di bagasak kami, doho di bagasan saluhut halak, hamuloni panopayamu, mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ohom maita martangiang di bagasan rohat tabi.
atasi patogerton di dihita, dungi sairo mahamu asa mardabu-dabu hita ninna Jahoba, tuksura rarado samuna songon abid bunga dakdap, botardo bahenoku songon ita, nakperara songon abid hasubba, gabe songon hapas do muse. Amen. Rak mahita madok tangiang ali amanami. Ali amanami na di bono gijang, sai pengerbadia ma guarmu, sai Roma harajamu, sai sauk ma lomoni roham di motongoon songon na di bono gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sei sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togio tu pangunjunan. Balua mahami siapa ngago, ai do no puna harajaon, dohot hagogoon, dohot asangapon, rori saliling-lilingna. Amen. Majaha mahita marsial salusan, lima responsoria, nadia inet sian buku nabadiai, Salmen Sapudusia, ayat 2, sahat tu 15, anon di ayat parpudi rap kita majaha rimah kita jongjong. Akalangit do mamaritahon hamulion ni debata, jala jadi-jadian ni tangan na do pinabuah ni narata-rata ni langit. Masih pabuat do akaari, jala marsilionan parbinotuat do akaborkin. Dada barita manang hata-hata naso binege suara nai di bagasan. Kol has tuliat pertipion kali purna, jala rodi do pinakaon do baritana. Bahai do disi sopo-sopo ni mataniari. Jadi songon bajo pangoli do ibana ruar sian bilutna. Lasdo rohana songon udubalang nama nopot sitopotonna. Siato pinilangit do habib sarna, jala tolhas ro diaka to pina muse tornai, ladang adong na puni maradapun mo. Tundenggado patik ni Jahoba, tau si pasabam roha, sitong do panindangon ni Jahoba, dipabisuk do natubu maroha. Tigor do patik ni Jahoba, akasi palas roha, ita do patik ni Jahoba, dipatiur do parnidaan. Kita ni parsobat tu Jahoba do nahot toktong, hasitonga do aka uhum ni Jahoba, tigor do sudena. Umarga do akai sian mas ngot sian sere, lalak tinagodang sekutu. Mongki do akai sian situat di loba, bohot kang bulet. Napo sope dapotan si paingot do inorhon ni godang do upani namanga raroti akai. Ini semau boto aka haliluan, saya sama dohot dosa akan nasobot. Palua ma uhut naposom sian aka hagijangon ni roha, asa unang au dirajai. Disipe asa lias jalabotorau sian panglosion nagudangi. Ope sailomo maroham diaka hatani pamangaki, doh dipakateo ni rohaki, tujolo ni bohim, ale Jahoba partano batu aku, dohot siluluhonau. Amen. Taidoma gloria pati sangap ma di ama. Oh
madongata disude liat portibion rap mahita maka tidakon hata hapurasyotai rap madok mahita au porsea diribata jahuba ido ama pargogo na sahatudusan na tenopa langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ini bata jahuba na sasadai imana tibuhon si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia adorang suhabubuan ido tuata na tumau na bernit di pangulani silatus nama te terpajal do ibana di opinar silang jala ditanom dungi mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudu di siamun debata jahuba amanai pargogo na sahutu dosani ima mana pamulak sugut tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau ni halak Kristen aka nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia taido mandok mulak mangulu dosogo daging ni halak nang mate dohot dia nguluan nasora sudah amin hudul mahamu tabegema edde puji-pujian sian kor PWMI tabegema epistel di mingguta sadarion inga patujolo ni jamita sian buku nabadiai sada Korintus 12 ayat 12 sahatu tulu sada a tapai utihut ma di bagasan rohakta songonom ma hata ni debata upamana ibuldo dagingi alai torobdo anggo ruasna jala ruasna toropi majadi hod daging nasa sadai songonido Kristus aitodi nasa sadaido di padidihot tuhita saluhutna gabe sada daging nang Jahudi nang Junani nang hatoban nang anak mata jala tu saluhut hita di painupot todi na sasadai ai dangipe dang na sada ruasna tuk torokdo tuk sura ninapat di bahen naso tangan au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alanii jala out sura nina pinggoli ala somata au dang masuk daging au tung naso masuk daging mai alanii out mata sadok daging i di dia ma parbinegean out pinggol sadok daging i di dia ma parnyanggoan alai dia turun debatado inganan ni ganuk ruas ni dagingi marguru tulomoni rohana alai out sura sarua sisude behama dagingi alai nak petorop akaruasi sadado dagingi alai dang tardok mata tu tangan dak dia kuho dang ulu madok pat dak tu dihakku hamu mubado tahe rikok ni ruas ni dagingi akana songon na humurang idao jala balik semangat tabahen ruas ni dagita akana lumea di rohata jala tumakas tasarion aka na haduk hian dak pola rikoti tu aka ruas na sangap hian alai di pato mude batado pamatangi jala sumangap di bahen ruas na leahian asa unang marsalisi dagingi sama dirina asa denggan masih pasari-sarian ruas sama ruas ia mangae sada ruas rap mangae ma saluhut ruasi jala ia sangap di bahen sada ruas rap marlas roha ma saluhut ruasi alai daging ini Kristus dohamu jala ruas hamu sama hamu jala dipabaki debata di bagasan ruai parjolo aka postel paduahon aka panurirang
patuluhon aka pangajari dungi di basa-basa ma aka hagogoon aka sileon-leon pamelupon rodi pangurupion argonggomion dohot parhataan naliban tung apostel manasida saluhutna manang panurinang nasida saluhutna manang pagajari saluhutna tuk saluhut ma nasida parhagogoon tuk saluhut ma nasida margogo pamalupon tuk saluhut ma nasida makatahon dihata na asing tuk saluhut ma nasida malo pajojorhon lului hamuma aka silehon-lehon na umangat martua ma aka na tumangihon hatani di bata jala na pepsa amen papungu pelia mahita tongonom ma hatani di bata ingot ma nama naburon otik do gotilona jala nama naburhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu dina menggotil ganut ma nyojar ni rohana kunang masian huruf manang sian naso tarjua ay di haholong di batado nalas roha mangaleon amen borhat mahamu Parede mahita sian dukwede nomor 100 walu ayat sada sahat turo tolu. Ayat sadar Oh
ma sepa-sepa oh Tuhan. Sai pasu-pasu oh Tuhan, kami relek untuk tolong. Asal dipakai horian, lau pasangan pun hototo. Tabege ma tik-ting ni huriata. Shalom Madita Salutna, selamat hari Minggu. Tikting nanaeng sipata kasota di Minggu ta sadarion. Ima di hari Kamis tanggal 27 Januari 2022 rapat panitia Natal di Patupa di gereja masuk pukul 10 pitu WIB. Agenda rapat laporan finalisasi seksi. Di hari Jumat tanggal 28 Januari 2022 rapat majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Agenda rapat laporan komisi, seksi dan panitia Dohot Warnasari. Hari Sabtu 20 Januari 2022 kelas katekisasi Sidi di Patupa secara offline di gereja masuk pukul 10 pitu WIB. Akar ruas ni huriata nama ulang tahun perkawinan periode tanggal 23 sahatu 20 Januari 2022 godangna dua keluarga. Ruas ni huriata nama ulang tahun Ari Hatu Tubuh siang tanggal 23 sahatu 20 Januari 2022 godangna 14 halak. Hatani debata naga bekado turuas nama ulang tahun hari perkawinan Dohot Ari Hatu Tubuh Imasian Filipi 4 ayat 10 sia namandok alai gohani debata kudo nasa narikot dihamu ombar tuhamu rawan nai dihasangaponi di bagasan Kristus Yesus. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan Pasahaton selamat ulang tahun ganjang ma umur muna hipas jalagok lasni roha mahamu toktong Tuhata Yesus Kristus ma masu hamu. Nama ragam boima tajaha di buletin tabe. Mau lihat Marende mahita Muses Yanendeta nomor 110 sada ayat sada dohot di ayat tolu. Bisa
kita bersatu di dalam doa. Bapa yang terkasih, kembali kami mengucap syukur ya Allah di tempat ini ya Yesus. Kami bersyukur dan mengucapkan terima kasih ya Bapa, jika Tuhan masih memperkenankan kami boleh bersekutu memuji memuliakan Engkau lewat persekutuan kami di ibadah jam 11 ini ya Tuhan. Semua hanya karena berkat kasih anugerah-Mu saja ya Allah. Oleh karena itu ya Bapa, ajarkan kami untuk boleh menggunakan nafas kehidupan yang baru yang Tuhan berikan kepada kami pada hari ini. Ajar kami untuk boleh menggunakan hari-hari kami di sepanjang hari ini ya Bapa, seturut dengan kehendak-Mu saja ya Allah. Biarlah Roh Kudus-Mu ya Tuhan yang boleh memapa kehidupan kami, sehingga kami layak boleh di hadapan-Mu. Kami mohon ya Yesus Tuhan kami, Engkau melihat keberadaan kami di sini, pribadi lepas pribadi ya Allah. Mungkin pada saat ini, yang datang ini Tuhan, ada yang bersuka cita, ada yang berduka cita, ada yang sedih, ada yang susah. Tapi inilah kami Tuhan, dengan segala kerendahan hati kami boleh datang di tempat-Mu ini ya Tuhan, tempat yang sudah dikuduskan untuk kami pada saat ini, boleh memuji dan memuliakan Engkau. Mohon Tuhan menguatkan kami, mohon Tuhan senantiasa melindungi kami, memberkati kami ya Allah. Bapa yang terkasih, pada saat ini kami akan menyampaikan doa-doa syafaat kami. Biarlah Engkau mau mendengarkan doa kami ini ya Allah. Kami sehati sepikir ya Yesus Tuhanku. Kami berdoa untuk bangsa dan negara kami ini, untuk bangsa Indonesia ini ya Tuhan. Kami syukuri kami boleh ada sampai pada siang hari ini di negara kami ini. Kami bersyukur boleh beribadah pada siang hari ini. Kami masih mau terus mendoakan bangsa dan negara kami ini ya Bapa. Bila Engkau terus memulihkan bangsa kami ini ya Tuhan. Biarlah Engkau terus memberkati bangsa dan negara kami ini ya Tuhan. Oleh karena itu biarlah Engkau mengurapi setiap pejabat yang telah Tuhan perserahkan untuk boleh menjadi pemimpin di negara kami ini, mulai dari yang tertinggi sampai yang terendah. Kami mau serahkan mereka semua Bapa hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Biarlah ketika mereka melakukan pekerjaan mereka senantiasa mengandalkan Engkau ya Allah. Demikian juga kami berdoa untuk masyarakat bangsa Indonesia ini. Selamatkan kami ya Bapa, secara khusus untuk bencana COVID-19 yang terus berlangsung sampai saat ini. Bahkan di hari-hari belakangan ini Bapak ada kenaikan untuk korban COVID-19. Tuhan Yesus kami mau serahkan, biarlah para medis nakes boleh melakukan pekerjaannya dengan baik dan benar, seturut dengan kehendak-Mu saja ya Allah, sehingga masyarakat bangsa Indonesia yang terkena COVID-19 boleh disembuhkan. Bapa yang terkasih, pada saat ini juga ya Yesus, kami mau berdoa buat gereja-Mu Metodis Indonesia. Biarlah Engkau memberkati gereja-Mu ini Bapa. Tolonglah Bapa berkati gereja-Mu, gereja Metodis Indonesia, untuk boleh menjadi berkat bagi sesama, bahkan di sekitar gereja kami seluruhnya ya Bapa. Untuk itu kami mau berdoa buat Bapak pimpinan gereja Metodis Indonesia, Bapak Bishop di wilayah 1, wilayah 2, di pengembangan ya Allah. Kami serahkan mereka hanya ke dalam tangan Tuhan. Ketika Tuhan mempercayakan pucuk pimpinan gereja Metodis Indonesia ini ke tangan Tuhan, kami yakin dan percaya bahwa tangan Tuhan juga yang akan memapa mereka, mengajari mereka Bapa, memberikan hikmat kebijaksanaan yang daripada Tuhan untuk mengembalakan
hamba-hambamu, jemaatmu Bapa di tengah-tengah Gereja Metodis Indonesia. Kami berdoa untuk para DS, para pimpinan jemaat, pendeta, guru Injil, calon guru Injil, majelis, bahkan pekerja CLS dan LS. Semua Tuhan berkati, tolonglah kami ya Bapa. Ketika Tuhan melayakkan kami boleh melayani Engkau, ajar kami Bapa untuk senantiasa takut akan Engkau. Biarlah kami di dalam pelayanan kami masing-masing dengan kerendahan hati Bapa boleh melayani Engkau, sehingga lewat pelayanan kami semua nama Tuhan saja yang boleh dipermuliakan. Bapa yang terkasih, kami juga mau berdoa secara khusus buat gerejamu, Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia. Kami bersyukur ya Allah untuk penyertaan Tuhan selama ini kepada kami. Kami masih mau terus menyerahkan pelayanan di tengah-tengah gerejamu ini Bapa. Hanya ke tangan-Mu. Kami rindu biarlah pelayanan di tengah-tengah gerejamu Gemi Kasih Karunia ini boleh lebih luar biasa lagi Bapa. Oleh karena itu ya Tuhan, kami mau serahkan Bapak pimpinan jemaat kami, Bapak Joporman Saragi, asisten Bapak Pendeta Kriston Sinaga, Ibu Pendeta Magdalena Boru Marpaung, Ibu Pendeta Elita Boru Huta Barat, hanya ke tangan Tuhan. Biarlah Tuhan memberikan kemampuan kepada mereka Tuhan untuk boleh melayani jemaat-Mu di tengah-tengah gereja kami ini Bapa. Biarlah Engkau menambahkan sukacita lagi kepada mereka, tambahkan berkat-berkat-Mu kepada mereka Bapa, sehingga dengan semangat yang daripada Tuhan mereka boleh melayani di tengah-tengah gereja-Mu ini. Kami berdoa Bapa untuk pelayan-pelayan di tengah-tengah gereja-Mu ini. Kami berdoa buat para majelis, LS, CLS, guru sekolah minggu, bahkan pekerja Bapa. Biarlah kami boleh menjadi pelayan-pelayan Tuhan yang setia. Dengan segala ketulusan hati, kami boleh membantu pelayanan di tengah-tengah gereja-Mu ini Bapa. Ingatkan kami Tuhan bahwa Tuhan telah mempercayakan pelayanan ini kepada kami pribadi lepas pribadi untuk membantu hamba-hamba Tuhan yang telah Tuhan titipkan di tengah-tengah gereja ini. Tambahkan pengetahuan daripadamu, kebijaksanaan yang daripadamu Bapa, sehingga kami boleh melayani lebih luar biasa lagi ya Yesus Tuhan. Bapa yang terkasih, kami juga mau berdoa buat program gerejamu. Banyak yang sudah direncanakan Bapa, banyak yang sudah dikerjakan, tapi masih banyak hal yang mau kami kerjakan. Mampukan kami Bapa untuk boleh melakukan program-program ini secara khusus kepada teman-teman kami yang telah Tuhan percayai untuk melakukan program-program di tengah gerejamu ini. Secara khusus kami berdoa Bapa buat pembangunan gereja kami. Bapa yang terkasih, kami mengimani ya Tuhan, ketika diawali bahwa gereja kami ini akan diperbaiki, kami mengimani bahwa Tuhanlah juga yang akan mendirikannya kembali Bapa. Engkau telah memakai teman-teman kami sebagai panitia renovasi. Bapa yang terkasih, tolonglah mereka ya Tuhan, mampukan mereka. Biarlah mereka boleh kembali ya Tuhan, melanjutkan pembangunan ini, sehingga nama Tuhan saja boleh dipermuliakan. Bapa yang terkasih, kami mau berdoa buat jemaat Tuhan di tengah-tengah gerejamu ini. Mohon Tuhan memberkati keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Mohon Tuhan memberkati setiap anak-anak yang telah Tuhan titipkan di tengah-tengah kehidupan kami. Di segala kerinduan mereka Bapa, kami serahkan anak-anak kami ini, mulai dari yang kecil bahkan sampai yang sudah dewasa, hanya ke dalam tangan Tuhan.
bahwa kami yakin dan percaya para orang tua akan bersyukur, akan senantiasa bersuka cita lewat kehidupan anak-anak kami, bahkan lewat keturunan kami ya Bapak. Bapak yang terkasih, kami mau berdoa buat jemaat Tuhan yang pada saat ini mengalami sakit penyakit. Kami berdoa buat Ibu LS Dr. Andrus Elie Hutapea Borutobing, kepada saudara kami Yohani Gultom. Kami berdoa buat teman pelayanan kami LSJR Butar-Butar. Kami berdoa buat Bapak Dr. Sahat Simanung Galit. Biarlah Tuhan menjamah tubuh mereka, biarlah obat yang mereka pakai ya Bapak boleh memberikan kesembuhan kepada mereka. Kami berdoa buat saudara-saudara kami, para orang tua kami yang Tuhan telah berikan lanjut usia, namun mereka lemah fisiknya Bapak. Kami berdoa buat Nyonya Sihotang Boru Huta Barat, buat Nyonya CH Sihombing Boru Simorangkir, buat Nyonya MJ Napitupulu Boru Manurung, buat Nyonya Simanjuntak Boru Huta Galung, buat Nyonya F Sianturui Boru Opusunggu, buat Bapak Dr. Andus Empohan, untuk Bapak Dr. Andus T.A. Siregar. Tuhan yang Maha Pengasih, kami serahkan semua nama-nama orang tua yang sudah kami sebutkan ini hanya ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Kami yakin dan percaya di tengah kelemahan fisik mereka, Tuhan terus menopang mereka. Mereka senantiasa boleh berpengharapan kepadamu. Kami berdoa buat para orang tua kami yang Tuhan juga berikan usia lanjut, yang pada saat ini masih boleh beribadah bersama-sama dengan kami Bapa. Segala puji dan syukur kami sampaikan Tuhan. Biarlah terus Engkau memapa kehidupan para orang tua kami ini. Berikan mereka kesehatan, berikan mereka semangat boleh beribadah, memuji, memuliakan Engkau di tengah-tengah gerejamu ini. Demikian juga Engkau memberkati seluruh anak-anak mereka, keluarga besar mereka, untuk boleh mengasihi mereka di masa tua mereka. Biarlah lewat kehidupan kami anak-anaknya, mereka boleh merasakan aliran kasih yang daripadamu ya Yesus Tuhanku. Bapak yang terkasih, kami mengucap syukur jika Tuhan tadi telah memperkenankan kami untuk boleh menyampaikan persembahan kami kepada Tuhan. Terimalah Bapak persembahan kami ini. Biarlah persembahan kami ini boleh menjadi dupa yang harum di hadapan-Mu. Boleh digunakan gerejamu hanya untuk memperbesar pelayanan di tengah-tengah gerejamu ini ya Bapak. Bapak yang terkasih, sebentar kami akan mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hamba-Mu Bapak Pendeta Japorman Saragi. Mohon Tuhan mengurapi hamba-Mu ini, biarlah firman yang ditabur boleh semakin menguatkan kami ketika kami akan masih terus melanjutkan kehidupan kami. Di dalam nama-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bapak Ibu yang terkasih, lao manomu hatani di bata, marende mahita muses yanendeta nomor 100 pitu ayat sadatu sahatu ayat tolu rim mahita jongjong.
tapasada rohata martangia kita. Debata jahuba, debata nahusobahami, marhiti gowarni anakmu Tuhan Yesus. Puji-pujian dohot mauliante di sobahon rohanami tu adupanmu. Siala asi dohot holong ni rohamna totong manugu-nugu kami. Mauliante madiholi di batang, di siala denggan ni basam. Puji-pujian hasangapon madigawarmu. Ale Tuhan, ikion dinaro kami marsobat tujolom. Memuji pasangapon kuarmu romahong tutonga-tonga ni punguan nami terlumubi di nalau marsaur kami dohon hatami asa tol dimima na manorangi rohanang pikiran nami asamian hatami di ngulu nami pakaion nami di dalan memuji pasangapon kuarmu atau ngali Tuhan pakulingi mahami marhiti hatam doho todim ay nungarade hami manangi hosa jalan apo sompe dinalau pasahaton perbadiai jala pargugui jalo matang yang nami di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus si pangulu kami amin. Shalom madihita saluhna hatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat sian buku nabadia sian buku ni si Lukas pidu opat mamuka mai sian ayat 14 saha rodi ayat 20 sada sonon maridok hujaha di bagasan goarni tuhatta marguguhon todii ro Jesus muse tu Galilea jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi mengajari doibana diakka perguruan nasida jala saluhut do memuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tuhuta hagudanganna mangihuton hasomalanna lahodo ibana tu parguruani juppa hari sabat jadi jongjong maibana naeng majjaha gabe dilehon matu ibana pustaha ni panurirang si Jesayas yukka mai jadi dapot matana ma na tersurat songonon tonggop do tuau toddi ni Tuhani ai dimiahi doau mabuan berita nauli tu akan apogus disuruh doau memaritahon tuakka na tarhurung asa malua tuakka na mapitung asa marnida baluahon akka na ginosa-gosa memaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani tutup ma pustahai dipaulak ma tu parhobas laos hudul ma gabe 00 ma dokpak ibana mata ni sude na di parguruani jala dihatahon ma tunasida sadariodo jupang nata surat odeng dina binegemunai ido saatna Yamu amanami na nami na hinaholongan tema nagabe renungan dihita sa darion ima Jesus do haguguk ni hatay Tuata Jesus
dinaroi mana muse mulak perbarita nauli tuhuta hagudangan na ima huta Nasaret. Isimay mana berberita nauli ang giat niyan porsea nasida jala olo majalo Yesus si palua asa taruli nasida dihanguluan si saliling nililing adorak soya manginang nunga diurasi debatai mana marhite toddi porbadia. Alada molo akap raja ni halak Yahudi songon si Saul nang songoni si Daud diurasi marhite miak na hustus alai dikijang ni saluhut marga do jalau sitong do molo diurasi marhite tod di porbadia budui tabereng inani do ni debata ima di Lukas 10 ayat 22 Idok debata tuakkana torobi dalam mijur mator di porbadia tu atasna marupa songon darapati jala masa suara sia gijang songonon hodo anakku ahulongan lomodo rohakku diho dalam molo di buku nasing nidok tangi hokamu ma iban artinya di hati dakko debatado Yesus si paluai na margogo paluaho jolma sian tahini si bolis dohot hagogoon ni dosa jadi manangise na manangi honi mana majalo dohot majakko ni mana Myanmar imana di bagasan debata jala debatama di bagasan imana mana ni dok ni hata ni debata di pangukapun tulu ayat 20 mana ngisi nama jalo imana Myanmar ibana di bagasan hita di bagasan imana jala rap sapanganan mahita dohot ibana Ihamu manamin hinahulungan dukod di hati dakod debata bahwa Yesus ido anak kahulungan baru lau Tuhan Yesus holang marpuaso 40 hari 40 borngin jaladina marpuasoi mana di Juni sibolis dui mana tiki dukonipe mana lau marbarita nauli tusada huta na margoar huta kana di Galilea jala di sima di patupai mana aik gabe anggur ima tanda halongangan na parjolo na pinatupan Tuhan Yesus jala tarbarita do itu sudah luat na adong di Galilea bahwa Tuhan Yesus naroi ima panurirang manang si palua na margogo paluaho nakajolma siya nakaragam ni parsahiton jala pangajarion na masay maribar tuakka pangajarion ni akka malim na makubasi di bagas syoro ni debata ujui
Jalaido nanido ni hatani di bata nak kening molo ta paiut-iut di ayat 10 pati mengajari do ibana diakka perguruan nasija di ayat 15 jala salhuddo memuji ibana. Dia mu amanami nanami na hinahulongan roh Tuhan Yesus tuhuta Nasaret songon nahulok na kaning sihol rohana anggiat adong sian akkadong sahutanay na porsea jala taruli anguluan si saleleng ni leleng na nang pedi boto Yesus soon na tersurat dia kabuku ni panurirang dangadong panurirang na ijakkod di hutana dangadong panurirang na dijalo di hutana. Jadi hidup ben na gudang akka napuso ni debata bahkan saat tunwaing kang dijalo harorona sebagai naposo ni debata di hutana bahkan di keluarga na peolo dosonguni. Jadi ditiki penempatan nami nejulu tahun 2006 di tempat memahami melayani gereja Metodis Makedonia Rantau Parapat ala kebetulan inatta di sido huta magodang na di sido huria na sida marhuria masay mabiar do mana bah mula mau tu hutakku sotung ditulakan nong itulah akka donga sahuta donga sehuria ninna bayak konamu mamanginang sepanjang jalan kenangan mulai siap parapat bang duluk satu ratto parapat saya dipikiri mana Adonai jaloon ni naside doau alai huduk mamanginang ay debatado na manuruhita lao barbarita na uli tuhuta ratto parapat donganan ni Tuhan itu kita. Alana memang gudang dua alak jala memang tersurat doya manginang dan di jakod donga sahutana akka panurirang di hutana. Ya mu amanami na namin na hinahulongan. Yari sahabat songon na somal masuk do Tuhan Yesus tu perguruan sida artinya tuinganan perguruan ni halak Yahudi olo nasomal lidok sinagoge asingdo sinagog asingdo bait Allah alana molo sinagoge di sude luat adong dei alai bolo bait Allah hola sada do ima di Jerusalem lao ma Tuhan Yesus tu sinagoge sokon na somal di hari Sabat jala dinalawi mana ngudul may mana gabe dilehom matui mana pustaha ni panurirang Yesayas. Bukai mana ma pustahon jala dapoti mana ma ima biddu ono pulu sada ayat sada sahat rodi ayat 2 imana tajahanak kaning di ayat 10 dohot 10 siang. Ya mu manami na namin na hinahulungan. Takas songon na tamoto na kaning nunga di urasi de batay mana marhite tol di porbadia di pangurasan nai jala ihutusi
disuruh doi mana marbarita nauli. Ima penabalan ni mana laos di paborha may mana mardongan kod di porbadia pasahaton berita nauli tu salut colma. Jadi memang masa do akka ulah pengutusan molo so kami dia kena poso ni debata sebelum borhat marbarita nauli ditangyak kod dei marhite dia pehot tangan yakka tidak molo tikihami mahasiswa sebelum lau praktek lapangan disuruh matu julu berbaris ditangyakon jala di jahauma hatani debatasian Yesaya onom ayat 8 inilah aku utuslah aku. Jala molo ni ngoti gula mas semangat berberita nauli. Jala takas do binoto molo diutusi banalau berberita nauli tu sadahuta binoto doi dang nagabe murah tu gihono jolma manok bade bata. Bahkan pernah Tuhan Yesus mengatakan aku mengutus kamu seperti domba ke tengah serigala. Dia mu amanamin ahi naulungan ina binukkan Tuhan Yesus hatani debata hatai madok songgop do tuau tod di porbadian itu hani ai dimiahi doau mabuan berita nauli tu akan napogus. Didikina di jahai mana hatai ima sada kesaksian manang sana sitidangin amadok bahwa songgop do tordini debata tu Tuhan Yesus. Hidup baina akka pangajarion na niajarhon ni mana margugu manang marwaso imarsongon akka pangajarannya kasituan ni malin. Jala masay sihol rohani halak ubigi pangajarion na niajarhon ni Tuhan ta Jesus. Ala na dakya di begi nasida pangajarayo si songoni. Jala gudang lu akka situan ni malimi na mengajarhon hatani debata bahkan dang mengulahon dang makanguluhon hatani Tuhan. Jala ditikinaro Tuhan Yesus pasama ihalak Yahudi ima masa penjajahan ni Romawi. Labatan na dia mo manami na nami di tiki panurirang Yesaya pimagbaritahonon ihuta parhatubanu do pehalak Yahudi di Babel. Dinaro Tuhan Yesus mengulakkon madok hatan ituanon sedang terjajah dobe bangso Israel dijajah halak Romawi. Artinya di sisi sedang di bagasan hasusaan, di bagasan penderitaan, penganiayaan, penyiksaan, dan bahkan tidak sedikit orang yang terbunuh. Makirim nuna sida ara asarosi palua ima Yesus. Alai dinaro Tuhan Yesus justru godang halak Yahudi naso majalo majakon nasida. Luar biasa dong memang kan di satu pihak mengirim nasida asarosi balua alai di lain pihak dung didok Tuhan Yesus au do si baluai surah roh Tuhan Yesus didok songoni tu hita adang mungkin bahasa alana di boto nasida do Yesus si anak ni si Joseph pamanginang
inana si Maria doh akkai botona anggina rap do pedo nasida. Jadi mula-mula kau tu huta manginang Asia nuduh ina ido bah ai dongan-dongan permiam-miam do najulu inna toh doi ningo ai najulu doi deng do manginang mula-mula ki betu huta kan bah tang lahi tah na tu dia na tang masil ho ina marhua ningon na julu tikki di huta olo doho kartu inna kan na julu dui ade hamangina alai duk peddi tadang ni jama be kan dang dong anak kasih tua pe olo rasohoni ate beh songon pak wahon beh na julu tikki di perkerejuan ai songonodo ini ale na julu dia ale dong di jalo hasit tua nunga di tadikon alapatanna ada perubahan setelah meninggalkan dosa tidak lagi kembali ke perbuatan dosa hidup di dalam Tuhan. Jadi dia mu amanami na olongan hidup benar Tuhan Yesus semua ini. Makirim nasida di haroroni si palua jalari dok Tuhan Yesus si holdo rohani Tuhan Yesus sebagai anak ni debata palua ho nasida sian ragam ni akka hasusan ragam ni akka marukilon jalari dok do di ayat 10 sian akaning disuruh doau mamari tahun tuakan atar hurung asa malua tuakana mapitung asa mernida palua hon akkana ginosa gosa mamari tahun-tahun para sini rohaon ya muama nami na paling utama misi ni Tuhan Yesus paluahon akka jolma di hak kahagaleonna baik di parsahiton langsung unipe di akka parsitaonan nangakka napugus lan akka nasusa do bainai dok Tuhan Yesus di Matius 10 seda ayat 22 romahamu akan naluja jalan asorat asa ubalua indah ala di boto Tuhan Yesus duha galiotta di boto Tuhan Yesus de kemampuatta ola ni dia do gugutta boy manahan dia karagam ni pangujunan manaon dia karagam ni parsahiton manahan dia karagam ni akka penderitaan di boto doi ala hita do sipatana pa cako-cako ati amanginang ampu doa tak rikok do piao di ho Tuhan alai dung lemu gali dagingi lemu gali mapartodion baru pe oh Tuhan tu gua ina manguliate do pe mulu dingok madok tu gua wate buhado lak musela lonong so selamana dei masai ci holdo rohani Tuhan Yesus terlumobi dia ka namen derita kalau akan sonang dang dingok be Tuhani kan jadi dia mua manami na hinahulongan. Dok nakaning paluahon akana ginosa gosa jala memaritahon tahun para sirohaon ni Tuhan. Tahun para sirohaon. Jadi dia mua manami na hinahulongan tersurat doi di padan narubi imana didok na tahun Yobel, tahun pembebasan. Tahun ke-50 itu adalah tahun pembebasan. Molo adong pehala na marutang, molo jupang tahun Yobel lunas utang. Molo adong pehala na targade jumana, jupang tahun Yobel mula muse jumana. Molo adong pehala na gabi hatoban jupang tahun Yobel
Mula may mana gabi halak na merdeka, halak na bebas. Ima diatur de bata. Tahun ke-50 atau tahun Yobel manang tahun para si rohaun. Jala makirim dohi tamang enang dong masuk kita tu tahun 2000. Saya tadok doi dihatata jala di tangyangta bay matuhan tahun para si rohaun atau tahun Yobel, tahun pembebasan. Bebas yang ragam niak kapangujunan, ragam niak kasahit, ragam niak kasusahan. Idul lapatannya mang. Gabe terpasu-pasu. Adong hita di son naung marumah tangga 50 tahun namang ina. Lima 50 tahun manaung marumah tangga. Berarti gak masuk tuh tahun Yobel. Lapatanda mulunung masuk tuh tahun Yobel, perintah Tuhan jadilah berkat bagi orang lain. Itu lapatan itu. Pasu-pasu deh kan. Gak masuk kita 50 tahun merumah tangga. Berarti nunga terpasu-pasu bagi berkat Tuhan. Itu makanya dikatakan tahun 50 tahun itu adalah tahun emas. Bukan 75 tahun emas, tapi 50 tahun. Jadi dia mu amanami nahin holongan. Masai di parrohahod de batado akka jolma na di hasusan, akka jolma na di bagasan parukilon, nang na di bagasan parsahiton, do ragam ni akka namasa di parmuluon. Sai di parrohahod de bata, jala di leo de batado partikiat tunasida malues yang ragam ni saluhutna. Akka hasusani. Ima terdani holong ni demata tucul mai. Sudedo dihaholongi debata. Nama gudang, na pugus jalan namora, alai terlumubi ma di parro debata akka na susah. Alaniaha. Ala nagudang akkajol may dangolo makkahulongi dongan nasusa. Gudang dunia napugos. Alay pugusi mana di partodio pibugos. Mana maol tugun. Ade amang ina. Tarsongonak kanadong dila pumeraon kan. Mana na pugus di partodion. Ala na mulu tatugu pe mana tu halangulu. Semula do mana tu talaga. Taleo penganan na denggan perkarejuan ngaut so nang imana songonin naruhana. Ale mulu pugus di pardagingon do mana muradi togon eta. Arong perkarejuan di sana. Alai mulu nung ni do pugus partodion, pugus muse di pardagingon. Enggak. Selesai na ba? Ina mau ujung ni. Alay na idok ni Tuhan Yesus son dia kahala na pugos di pardagingon. Dang pugos di partodion. Ala na pulo pugos di partodion song ala jauh di nakaning, ala Nazaret nakaning. Anak ni si Jose doho. Utad da doho pamalo-malo ko. Jadi dia mu namin na hinahulongan. Ima hata ni debata. Jala didok di ayat 20 dan kaning sadariodo jupang nata suraton. Sadarion hari ini firman Tuhan itu sampai kepada bangsa Israel di Nazaret. Begitu juga kata hari ini sampai kepada kita yang mengatakan firman Tuhan yang kita dengar mengatakan bahwa Allah yang kita sembah di dalam Yesus itu adalah Allah yang maha kuasa dan Allah yang perkasa, yang mampu menolong kita dari segala penderitaan,
kesusahan dan persoalan kehidupan. Ahanaga bear sakmu. Ton hatane dia kan ahanaga bear sakmu sonari. Pabuat itu Tuhani. Alani perkari cuwaduk. Di batado situ palangi do tano. Alin nasorong sinamo do. Ay namora do Tuhani. Puasa hodang mamora. Dangi. Kasukum madirita. Ola ni di haring gasotta. Pas hatu diri tu Tuhani. Alay molo tiki open house marjamita ma Pak Bishop RPM Tabunan di jami tahun sian Amsal 30 ayat 2. Arong dua kitab muna manginang. Amsal 30 ayat 2. Ya nau nga hujaha hatan itu anon alay si bata mo lumajahatan itu kita kan ulu lewat saja udah pinaroha kan Amsal 30 ayat 2. Bolo dong dapot. Mari kita baca 1, 2, 3. Say pada umasian au neang niroha dot hata gabus. Apuguson manang hamoraon unang lehot tuau. Say loas maau, say loas ma panganokku. Bohal tinurpuk komi tuau. Jauhkanlah aku dari kemiskinan dan kekayaan. Ternyata kemiskinan bukanlah masalah, kekayaan bukan jawaban. Karena banyak orang kaya tidak bisa menikmati hidup. Tidak kan? Dung bamoray mana dang gue dialang na tabube. Ya hidup paribakku ini mbak ayak kahulah-hulat tay holak gadong namanya gadong suha namanya alang tapi gudang artana indah ada mu dua manginang suha kan puasa suha yalang alana unga hona diabetes dang bui be dialang na dabubi dang bui be alang jagal alani aha alani darah tinggi hipertensi. Dang bui bidialang na tabu-tabu alani aha alani kolesterol. Iti amang ina. Hidup na di do di son alelehom batuaw na bui na narikot untuk si panganok. Cukupkanlah aku. Ihami pa yung amang inang tang sebagai naposor di bata. Ya do sukut Tuhan ni. Masa saya seholan cukup bohal si ganupari lehonom Tuhan. Ya do sukut Tuhan ida. Ya mula huberin dua kadungan. Sonang nai. Boy tusan, boy idele ni manang silulut. Alay mulu haming. Si pata ulo si pata ibarat ni mulu na mangaloppa. Kalau nama tinggal sa takkarin boras ijebu, buhalo na aharo lopasu itarkira rasa ni. Alay, tu padu sude, suku dah sude, selesai dah sude.
Jadi dia mua manami na nahinalongan. Saya di parwa debatado hape akka nahagugutan. Ido. Dalah hulong dorohani debata tu salut halak. Jadi hidup Bunda Teresa songonon. Aku lihat orang sekarat, aku menjemputnya. Aku menemukan seorang yang lapar, aku memberinya makanan. Dia bisa mencintai dan dicintai. Aku tidak melihat warnanya, aku tidak melihat agamanya, aku tidak melihat apa-apa. Setiap orang, apakah dia Hindu, Muslim atau Buddha, ia adalah saudaraku dan saudariku. Begitulah Tuhan kepada kita, Bapak Saudara. Tidak memandang kita siapa, Dia mengasihi kita apa adanya. Dan satu kata lagi yang terkenal dalam ungkapannya, lakukanlah hal-hal biasa dengan cinta yang luar biasa. Lakukanlah hal-hal yang biasa dengan cinta yang luar biasa. Ternyata tidaklah paling utama kita melakukan hal biasa, hal yang luar biasa, tapi dengan cinta yang biasa-biasa. Justru hasilnya tidak berdampak. Tapi apabila kita melakukan hal yang biasa dengan cinta yang luar biasa, maka hasilnya luar biasa. Amin. Itu mangina. Bukti kamu. Biasa-biasa pe amat tai merdala do inatai alai mulu dipatari do holong na luar biasa. Aman rohani natai, aman rohani amat tai, pos rohana. Dang gabe bereng tu pirang, dang gabe bereng tu siam. Amin. Itu kan. Walaupun dengan perbuatan yang biasa, tetapi dengan kasih yang luar biasa, semua dapat terpelihara. Aman di dalam Tuhan. Itu. Tohodu tahe na idok ne Bunda Teresa naraku. Jadi Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, inilah yang mau dikatakan oleh Tuhan Yesus kepada kita. Pada hari ini Dia berkata, sadarion ungagok hatani Tuhani, jala sahat tuhita, imana do debata, imana do sito palangi do tanaon, nalau paluaho kita sianak kapardusaon, nalau panguluho kita di leho do hanguluan sisaliling-liling na mano gunoguhita di ragam niya kapangujunan, di ragam niya kaparukilon na masa di pangulota. Olo do hita maniok tangan ni Tuhani. Itu sonare. Angido dia detai kan, di tanganku, oh Tuhan, asiroham dia, molo sorap audoto, tu dia maul. Artinya manginang, radido tangani debata mancalo harorota. Alai olo dohita manurduk kotangatta asa di tiup Tuhani sehingga tu dia pehita mangalakka di dia pehita yang maringanan dang gabeli dohita alanya alana nungaridok debata Yesusi Immanuel yang artinya Allah beserta dengan kita. Yalah hidup Tuhan Yesus dei nadong anakku dohamu rasa rasi ujung ni pertibion. Amin. Mau lihat di huali debata di syalahatam laung di patol haso di tongan di punguan nami. Lepokon mahatami bain maiga bebukal ni partodion nami. Asa tu dia pehal mangalaka totong di dongani todimi. Aci maruham di hami jalo matang yang nami. Naupasat tami di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus. Amin. Asarim may tasalu na jongjong. Idok hatani debata.
Songgop do tuau todini Tuhani, ai dimiahi doau, mabuan berita nauli tuaka na pupus. Disuruh doau, mamaritahon tuaka na tarhurung asa malua, tuaka na mapitung asa marnida, paluahon akka naginosa-gosa, mamaritahon tahun para sinirohaon ni Tuhani, tapuji debata. Tapuji debata tai, doho karana Yesus nantoni morbani api, warasa bangun pasu-pasu na diyan debata. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu asi marohana midamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amin. Kudul mam. Amin. Shalom. Ors madita.